Makan di lauak. Ko labiah dapek lauak ko, samba ko dijua. Eh, ha. Kancang makan mah. Oi, Tan. Bang, bang. Manciang tangah ari pakak siko kah? Eh, manciang samba, Bang. Ko banda larang, tasapo ang kau urang. Ma banda larang, se, Bang? Banda larang ko, ngah. Ndak ado banda larang siko, ma ado urang larang-larang siko kah? Kok sasapo ang kah, kareh angok ang urang kecek, ngah. Bialah, bialah. Tasapo ang ko. Bialah. Ayolah, cubolah, Dang. Ado mancari samba, apo ini lah? Ado mancari samba, ngah. Cubolah, Dang, tasapo lah ang, bah. Bagainyo kalarangan, kalarangan ko iri, cek se iri. Urang nak basamba kan, makan ka sadu se kalarangan. Ndak buliah ngai, cubo sia buliah kecek ko banyak-banyak dapek lauak. Lauak ndak lah mau makan, nyo tagak-tagak lah kamari nampak jadi nak mau makan lauak dah. Umpan ni habih dek ah. Eh, 2 hari ko deh pikia lah. Aman lah gareng. Den, nan bagak ari siko ngah. Mujua deh ngah, ha. Tak ado taranga suaro deh, ha. Aman. Bacakak aman. Maliang aman. Kok aman terkendali kok do deh ngah. Ko jalan kilo ngah. Hei. Ha, ko, walaupun rumah den sorang ko, ah, patuik ditanyo. Den kan sabagai aparat kan adie kok dapek dah. Ha, den tanyo lah ciek lu. Assalamualaikum. Eh, lalok. Yalah. Baranti ciek lu, panek awak. Dah. Lalok ang. Ari tangah ari ang lalok. Patuiklah aman nagari doa lalok ya. Lai ndak ang larang maliang lah. Lalok ang, ndak ado urang ka ilang lah. Ah, ya, ha. Nanti, ah. Kini ado. Amak. Lalok karajo tangah ari. Lok ka lalok sang. Lai ndak ang nan maliang itiak ka? Hah? Lalok-lalok ah. Lai ndak ang nan urang maliang salamo ko ka? Aduh, kambiang, kambiang itiak dah mah, kambiang. Ayo itiak. Ah, tu lah, lah balapen itiak dah, lah bakalua itiak tadi. Itiak lah, lu bagi makan lah. Apo lagi makan itiak lah, lah. Amak ka piket liak ngah, amak ka patroli liak ngah. Gok baju amak ngah, ha. Cak lah. Deh, mak pai piket cak lu ah. Sawak pintu beko jalan pai. Dah. Gas nak keluar mana ni? Bisa pakai icik. Wah. Icik! Ha, cigok lah berok ka siko lah. Oh, Tek Laso. Eh, Tek Laso ba, ga. Kok ciko ko baju den ibo, kok dapek betu ka den aku basuo. Adilah, Bu. Ha, iyo. Ah, ka ba? Awak ka malapor ka Bu, ah. Ah, lapor dah. Si Sutan mangayia di banda ko tadi, ah. Alai den tagahan tadi, indak namuah nyo dah. Banda larangan ka? Ah, iyo, di banda larangan ka. Ayo bagarah-garah Sutan, ah. Ah, Ibu lai jadi keamanan nagari kini. Yo. Ah, Ibu lah malarang kini lai. Ah, caliaklah Ibu sinan. Nyo sia mangayia. Kok Dede manyapo ni? Lai den sabuik ka inyo tadi lah den larang nyo muncuang-muncuang nyo ka den, apo ilang gai lai nyo. Aden ko kadang budak inyo nyo paang den. Oh, tu. Eboh lah nyo. Iyo, eboh nyo ndak kalamaan den suara. Ndak aman Sutan ka dah. Iyalah den. Ah, yo, Ibu lah. Ibu lai keamanan nagari. Informasi, informasi ya. Ibu. Caliak Sutan bunyi dah. Wih, bagarah-garah Sutan ah. Nak buruak-buruak namo den Sutan ah. 2 ari ko den piket lo, barasiah namo nagari. Ko Sutan ko nak cari pakaro pajan. Budongkak tabang ai sapatu kucek muhonyo kah. Tan. Iyo, mangayia di siko eh. Ndak nampak palang den tu, ikan larangan ceknyo. Nampak? Oh iyo, mah. Eh, mintak sasamba. Eh, ndak, ndak, ndak. Ko duo ari den kos ko aman. Kini den tibo, den piket model ko mangingai ya. Patang ndak taat peraturan. Kini pulang ang. Pulang, ndak buliah mangaia siko dah. Kok dek den mangadu ka den nak? Kok sia-sia mangadu lah. Kini pulang lai. Den piket ang ragoi baju den gah ati ah. Tu dapek lauak dah, ha. Ah, bialah, bialah. Pulang lah. Ah, aku dek den cari gagah lah den namo nah. Eh, pulang lai, jan diisi je kayang banda lah, pulang lai ah. Oi, kak pulang lai. Pulang kini lai ah. Nyak, nyak, nyak. Ragoi lah baju den, dijaleh ari den piket kini. Ko dek den karajo tu. Burunguk-runguk ni nah. Iti, aku datang, ang. Tik. Maleh, maleh batalua. Mati kan? Oh, lapeh, lapeh ah. Lapeh ah. Oh, lah kanyang ah. Sa lapeh itiak dah. Amak den, amak den dinas. Kok iko ndak paralu kapalo itiak dah. Kanyang itiak dah. Itiak! Jangan malas telor. Tunggu aku. Cari Dedi, ku inyo lah Dedi ni manapo ang. Apo nyo? Woi, ang jantan muncuang induak-induak, ang kecek mangi talasus ni lah. Tapi yo mangi banda larang tu. Mancari samba ni banyak lah kecek ang kalua. Lah, den larang ang tadi mah, ko banda larang jan mangi ang siko cek den mah. Alah, alah, samba cari banyak lah kecek ang apo. Sasamba, sasamba cek ang, tapi nampak den anak ang jua lauak tang. Eh, tu, tu anyo anak tang, sedeng ko preman nan bagak siko ngah. Ah, tu nak manga. Tu lawan den. Bacang. Eh, sabar dulu, sabar dulu. Ado nantang, ado tu, ado nantang kain lu, sabar, ado nantang kain lu. Ado lo nan ka ago-ago. Ya. Badan gadang ni, Pak, panakuik ang. Hari ni, ang dicari, dia ndak buek kain, ndak buek kain dalam tangan ni, ang. Dia ndak buek kain ni, kah? Amak! Ado urang cakak. Sia cakak? Sutan. Ah, ko nan den cari-cari deh, ko manga ambiak ko den kah? Pai mak tingga tu tadi. Tu ka ma bawa ko? Mak itiak. Eh, batete ya. Ah, sia cakak, sia cakak? No, no, cakak. Di ma? Pe, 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 pe. Laki, laki. Ah, ah, weh. Ndak tahu deh. Ang dia, dia amak cari Sutan. Ang cari si Dedi diang. Deh, abeh ko wak salasen di pelanta rumah beko. Dedi. Ah, japuik dah Dedi tu. Amak japuik Sutan kini nah. Beko wak salasen di pelanta rumah wak. Deh, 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 Mak, Mak. Pekin, Mak carinya. Kareh lah karengkang, ah. Mangai urang kicik, ah. Alah, alah, ketek lah, ipuh tadi. Ah, tu Dedi lah mananti di rumah tu, ah. Lakin. Ah, dia. Oh, iyo, bagak, eh, kamari ang lah, eh. Iko yo kareh kacepa, tanang lah, lah, iko disalasen siko, ah. Jadi, asa den siko kah? Den keamanan siko kah? Den jo ibuk lai sagan, Buk. Tapi, ah, den jo ago tangah jalan, di. Dek limas ni, yo. Ani, ani, kini limas dah, tapi tadi ndak basalero ang je den. Dek limas ti, yo. Pacian kera baju ang ni, ah. Siko cakak, siko cakak balarai ti, yo. Alah, duduak siko lai, ani ang. Dede, ani ang lah lai. Ah, kini nak deko deh, awak cari panyasalasiannyo lai. Ang iyo lah, Tan. Jaleh tu ikan larangan, bangai aja di sinan. Ndaknyo kicen di si Dede, dia tu ndak tahu den. Ah, kini nak modeko deh. Nan Dede kan elok mukasuik tadi gah. Untuak den juo, ngapo dia percuma baju iko den nyo gah, ha? Ah, kini ado tu dah. Oh, Dede lah damai nyo. Caliak lah, kalau indak kanyo ulang-ulang, mago den liak den gadang parinyo yo, pangang den. Angka iyo dek kareh karengkang lah. Lah, ulun dapek dah lah. Dah dapek ah, dek ang, ang jua tang ke mah, dah dapek ah, dek ang ke. Lah, kini ni alai. Kini nan ka datang, ang ubah. Tatulih di sinan ikan larangan, dak di mangai aja di sinan dah. Lah tarang ah. Iko anak. Ai, basalam lah jo Dede ko cek lu ah. Tan. Kuah, si Dede lamo damai ah. Ah, basalam lah ang baduo, damai ang duonyo lai. Bang, ah, tadorong muluik, eh, Bang, eh, yo, awak ni darah namo, talansuang bari maaf, Bang, indak ulang-ulang lai, Bang. Indak ka ulang-ulang lai. Indak, Bang. Indak, indak. Indak ka kandak-kandakan den lai. Indak, Bang. Indak, Bang. Den kecek ka matan. Indak tamakan ke buang den, den alatan. Uang Pak ndak tamakan sampai gadang. Ah, Pak, maaf, Pak, ah. Yalah. Jan kareng-karengkang lai awak, kacik tahu kacik awak, namuah urang sapo kok salah. Yo, tadi ado lah duduak nah, ado lah tapampang gadang, merek sampai ndak pandai maco, Tek. Sanang ndak pandai baco nah. Eh, ko rumah ko patuik den tanyo ah. Tanyo lah muanyo dah. Eh, iko rumah den. Lah, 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 lah. Isi, aku lapar. Aku tu, ah. Ah, tu dia lah, mangai, ah. Kalak-kalak, ah. Tu dia lah, mangai. Dia betul tahu sambal banyak, muncuang kat rasa. Atu, atu, dah, dah.